Halleluja, í Jesu nafni. Amen. Halldór minn. Þau fóru bara alveg á flug, sko. Ha. Ekki fyrsta skiptið. Nei, ekki fyrsta. Jæja. Amen. Nú eru fleiri í salnum heldur en hafa verið í langa tíð. Ha. En samt gott á milli alltaf metrar að nema það sem fjölskyldin er samankomin eða einhverjir náni vinir sem eru saman öllum stundum hvað sem er. Og Guð bless ykkur og þakka ykkur fyrir að koma og vera með okkur í dag og þið sem eruð heima eða annars staðar að hlusta útsendinguna, Guð bless ykkur og varveiti og við sendum blessun til okkar og frið Guðs inn á heimil ykkar. Erum við tilbúin í smá? Heldur betur. Já, það ekki. Það náttúrulega sko varla hjá því komist en að minnast örlítið á umræður síðustu daga þó ég ætla ekki að fara neitt langt í það þegar nú eru menn aðeins að bakka með þetta, auglýsingar og annars líkt. Það eitt samt sem kemur alltaf í hugminn. Já, sko, það náttúrulega mjög auðvitað að koma í hugminn því það alltaf einhver sem minnist á það. Og það þessa tilvísun það hvort að Jesús hafi verið til. Þú veist, sem sko söguleg persóna. Það ekki bara spurningin það sko hvort hann var sá sem hann sagðist vera og gerði það sem hann sagðist gera og Biblían greinir frá heldur bara hvort hann hafi verið til. Og það eru svo mikla heimildir náttúrulega samtíma heimildir tilvist hans, þannig að það mjög erfitt að hafna því og það var ágætt sem einhver sagði daginn, sko það að afneita að Jesús hefur verið til, svona álíka að segja sko að það engin breyting á hitastigi jarða og jöklarnir ekki að bráðna. Það bara álíka fáránlegt. Við vitum að jöklarnir okkar eru að bráðna og það eitthvað sem veldur því og að hafna því það eins og að hafna Jesú tilvist hans. Mér finnst þetta ágætlega borið saman. Það sem hins vegar kannski ég ætla að tala um í dag að vonandi ná að snúa aðeins við þessari sýn sem fólk hefur á Biblíuna. Það að segja það að Biblían hafi ekkert að gefa þeim annað en bara það að skamma þau og rífast við þau og benda á hvað þau eru ómöguleg og lélegu pappír og sumir vilja meina það að Biblían ger ekkert annað að segja þér til syndana. Ég var bara að nota það gamla og góða orðtæki. Hún bara að segja þér til syndana hérna. Og Biblían sé bara þannig bók að það sé ekki hægt að byggjast neitt upp á henni. Hún alltaf að skamma þig. Þess að fullorðna fólk svo skrítið, það alltaf að skamma mann. Og Guð alveg eins. Hann alltaf eitthvað að skamma mann. Já, þetta nefnilega, þetta ekki alveg eins og þetta Ef við berum saman þessa hliðamálinu og það sem ég ætla að lesa núna hvort hún bindandi eða dæmandi eða eitthvað slíkt þá gott að minnast örlítið bara á það sem Sibba minntist á hérna fyrir ekki svo löngu síðan held ég í tvígang hvernig Kristur þegar konur ég sérstaklega hún minnst á eina konu og önnur konu sem kemur í hugminn líka núna voru borna framfyrir eða komu framfyrir hann önnur var með blóðlátið og hún búin að vera með blóðláti í 12 ár og hún var þekkt sem kona með blóðlátið hún ennþá þannig við tölum hana, já muni kona með blóðlátið þegar hún kemur til Kris að því hún hafði enga lækningu fengið og reynt eitt öllu sínum peningum öllu sínum tíma að fá lækningu og það gerðist ekkert þegar hún kemur til Kris og læknar þá segir hann kona trúðin hefur gert þig heilan dóttir við hina sagðum kona í mitt dóttir trúðin hefur gert þig heilan frá því að vera kona með blóðlátið í 12 ár þá var hún allt í einu
dóttir föðurins á himnum. Dóttir Guðs. Sjáu það, hann talaði líf og þetta bara þeir sem halda að Biblían tala eitthvað annað heldur en þetta og sé alltaf að skamma mann eða benda mann, þá þetta boðskapur Biblíunar. Þetta boðskapur Nýja testamenti sér sérstaklega að Guð elskar og tekur líf þitt og breytir því til hins betra. Ekki bara læknar hana þessa konu af blóðlátinu, heldur byltir hann hennar sjálfsmynd og hennar samsömun það hver hún í samfélaginu. Því að sem blóðlát þá hún útskúfuð. Hún mátti ekki vera innan aðra, hún mátti ekki koma vera í mannamótum, hún var í COVID allt sitt líf 12 ár. Einangruð. Þannig að Kristu breytir henni. Hin konan sem kom í hug minn, það var konan sem var staðan á hórdómi og þar sem Jesus segir munið þessa snilda setningu, sá þær sem syndlaus kasti fyrsta steininum og allir vissu upp á sig skömmuna og slepptu steinunum og gátu ekki kasta og svo segir hann, sakfelldi þið engin kona? Og hún sagði, nei, ég gerði það engin. Ég sakfelliði það ekki heldur, far burt. Hún var hórkona. Hún var þekkt sem hórkonan. Guð breytti hennar samsömun, hennar sjálfsmynd. Frá því að vera föst í því sem hún kannski vildi ekki vera, kannski var það vegna fjármuna, peninga, maður veit ekki hver bakgrunnur hennar var, en Guð leysti hana og hún fór burtu frjálst. Þetta frelsi sem Guð býður í Biblíunni. Þetta frelsi sem Guð býður í Nýja testamentinu og reyndar í því gamla ef við lesum það í ljósi fagnaðarins. Það erfitt ef við lesum það ekki í ljósi fagnaðarins. Þá ströglum við það. Þá var, hvað nú þetta sko? En ég ætla ekki að fara þangað í dag. Ég ætla hins vegar að lesa úr Jakobsbréfi. Þið með? Og það svona, þetta var svona bara inngangur núna þetta áðan. Við dætti þetta bara í hug með kennslunum með Sibbundaginn, mér finnst það frábær. Nú, þetta Jakobsbréf, 1. kafli. Ég byrja ekki bara í 16. versi. Villist ekki, elskuð systkin. Sér hver góð gjöf og sér hver fullkomin gáfa ofan að frá föður ljósana. Hjá honum engin umbreyting né floktandi skuggar. Hann ávallt hinn sami. Auglýsingi kom í hug minn. Hann ávallt hinn sami. Og hjá honum engin floktandi skuggi. Með öðrum orðum, það ber aldrei skugga á það hver hann alltaf ljósið, hann alltaf hinn sami, hann alltaf frelsarinn, hann alltaf læknirinn, hann alltaf sá sem setur frjálst, hann alltaf sá sem gefur þér nýja samsöfun, hann alltaf sem að reisi þig við í þeirri sjálfsmynd sem þú þarft að rísa upp. Hver mörg okkar, ég ætla ekki að byrja að svara, þurfum við ekki einmitt að rísa upp og fá aðra mynd af sjálfum sér? Vitið hver margir að erfiða það hver þau eru? Og þá ég ekki að tala kynvitunda og slíkt, því það kannski einhverju sem þar að ströggla. Ég bara að tala í daglega lífinu, alveg sama hver á í hlut, hversu mikið við berjumst ekki við það. Ok, ég ætla bara búa til dæmi hérna. Þú gengur inn á vinnustaðinn. Það var allir að tala saman og þau hættuðu og leiðu gekkst inn. Þau að tala mig. Hvað það að segja? Og þeir líður illa. Þú náttúrulega hefur ekki hugmyndu hvort þú að tala þig og sennilega voru bara alls ekki að tala þig. En það leit þannig út og þeir líður illa. Þegar þú innan aðra, hver ég, hvernig lít ég út? Hversu miklum tíma áður en jafnvel við komum á svona samkomur og ef þú gerir það ekki hrópa fram í. Eyðurðu frammi fyrir speglinum áður en fer á stað. Meiri sé að við kallanir sem erum ekkert að snurfus okkur of mikið. Við tökum svona aðeins frá pínlítið.
Við viljum koma vel fram, við viljum að fólk fái ákveðna mynd af okkur. Við viljum að við lítum út ákveðin hátt og við viljum gjarnan að fólk sjá okkur eins og okkur finnst við vera þar að segja styrkleikan okkar. Ef við erum fulla af vanmáttakennd, þá viljum við alls ekki að fólk sjáu það og þá kannski reynum að mála yfir það líka. Við eigum mjög oft erfitt við að samsama okkur og átt okkur alveg á því hver við erum og okkur líði vel í eigin skinni. Það bara mjög algengt. Og mörg ykkar hérna inni erfið að stríða við nákvæmlega þetta. Hlustum þá hvað sagt í Jakob. Vitið þið þetta, elsku systkin, hver maður skal vera fljótur til að heyra, seinn til að tala, seinn til reiði, því að reiði manns ámunur ekki það sem réttir í augum Guðs. Leggið því af hvers konar óhreinleika og alla vonsku, sem bara andi djúpt. Og veist, ok, ég ætla ekki að láta þetta alveg pyrra með hérna, eða fara með mig. Það nú eitt líka. Ég man að í undanfyrir 10 ár er ég búin að vera með 30-40 manns sem hefur verið yfirmaður yfir og þeir eru allir að fá fullt af e-mailum og þeir eru þjónustufólk í Reykjavíkurborg og þeir eru fá fullt af alls konar tölvupóstum, alls konar hlutum það hvernig ég að bregðast við þessu og hvað þeir gera og stundu fá þau bara mjög ljóta pósta. Stundu fá þau bara skítkast. Og hver fyrstu viðbrögðin okkar? Það að svara strax. Og bara svara með sama báta tilbaka. Bara, hvað að þér hérna? Það löngunin, sjáðu. Og ég segi, nei, nú öndum við. Og þú svarar ekki póstinum fyrir úr tilbúin. Svarar ekki póstinum fyrir morgun eða hinn, næstu viku ef þarf að svara nú eftir og þú getur ekki, farið annan til þess. Sérðu, þú svarar ekki, þú róar og andar djúpt og slakar. En svo kemur lykilatriði. Verið gerundur orðsins og eigið hans heyrendur. Ella þá svíkið þið sjálf ykkur. Vitið hvað margir að erfiða við að vera gerundur orðsins til að þóknast Guði þegar hann segir, nei, þú svíkur sjálfa þig. Þú ert að svíkja sjálfa þig ef þú ekki... Og hvað hann að meina? Flest okkar sem kristnir eru, við já, ég þarf að vera gerandi orðsins og ég þarf að gera þetta og ég þarf að gera hitt og flest okkar á þessum nótum. Þetta misskilningurinn, ég kem að því rétt eftir, hann klárar þessa setningu og þessa hugsun. Já, ég þarf að vera út að boða og ég þarf að vera að gera þetta og ég þarf að biðja mikið og ég þarf að lesa mikið. Þetta allt gott og vel, ekkert af því. En ef þú fer í streð og puðið, þá það erfitt. En það bara alls ekki það sem að Guð að tala hér í þessum kafla. Við misskilum hann svolítið. Klárum. Hlýði einhver á orðið án þess að fara eftir því hann líkur manni skoða sjálfan sig í spegli. Hann skoðar andlit sitt, fer síðan burtu og gleymir jafn skjótt hvernig það var. Sá sem, þetta náttúrulega, þetta svolítið, já, ef ég bæði ykkur núna, bara einn í einu kom upp og lýsa hvernig þú lítur út í framan. Hvernig varstu þegar að síðast í speglunum? Þú reynir að lýsa þig, ég veit ekki hvort þú nærið, en í kollunum að þú senna með ykkur að myndum hvernig þú lítur út. Já, það ekki að fara meira út í það. Hefði viljað, en sleppi því. En hvað býður hann í staðinn? Sá sem stygnist inn í því fullkomna lögmál frelsisins og heldur sér við það og gleymir ekki því sem hann heyrir, heldur framkvæma það, hann verður sæll í verkum sínum. Allt í einu kemur loforð því fullkomna lögmál frelsisins. Og þá spyr ég, hver vill ekki vera frjáls? Og svikin við okkur sjálfur fólginu því að ef við förum í orðið, hlustum á það, meðtökum það og speglum okkur í því, en gleymum því svo, þá erum við að stela og ræna frá okkur hinu fullkomnu lögmáli frelsisins. Viltu vera frjáls? Já. Ég veit þú viltu vera frjáls, ég hef ekki hitt nokkra manneskju sem vill ekki vera frjáls. Enga. En við stelum því frá okkur. Þetta lykillinn
að frelsinu. Guðs orð spegill. Ég get alveg sagt ykkur þá þið viti, ég þarf ekki að segja ykkur, þið viti alveg. Það eru rosalega margir kristnir sem aldrei líti í þennan spegil. Þeir eru bara líti ekki í þennan spegil. Aðra spegla já, en ekki þennan. Og það er vegna þess, oft á tíðum, vegna þess að þeir sko, ef þú sleppir því mjög mikið, þá er það ekki vegna þess að þú heldur að með því að fara þannig, þá finnur þú fullkomna lögmál frelsisins og það er frekar, ég get ekki, ég skil þetta ekki og það dæmir mig orðið og allur þessi pakki. Eruð þið með? Ég ætla að koma að því út á hvað þetta gengur, þetta hérna. Hugsaðu nú, og nú ætla ég hjálpa þér að sjá hvernig þessi spegill virkar. Rifjaðu nú upp með mér alla þá staði í Biblíunni sem að segir ég er í honum, hann er í mér, fyrir hann, með honum, vegna hans. Ef hann er með mér, hver getur þá að vera á móti mér? Hugsaðu alla þessa staði. Þetta er spegillinn. Þetta er spegillinn sem þú ert að kíkja í. Þú ert að fara inn og minna þig á með því að skoða, já, heyrðu, ég er Guðsdóttir. Ég er ekki lengur kona með blóðlátið. Ég er dóttir drottins, lifandi Guðs. Þú ert að fara inn og minna þá, heyrðu, hann býr í mér fullu kærleik og náðar. Heyrðu, já, hann læknar mein mín. Þú ert að fara í þetta er spegillinn. Þetta heyrur oft úr púltunni þennan hjá okkur. En þú þarft að minna það á þetta í speglinni þínum daglega. Þú ert að fara og segja, heyrðu, vá, hver er ég? Þetta er álíka, ég hef stundum notað þetta er svo, að því að við erum náttúrulega bæði í Danmörku, við taka það sem nær er, prinsarnir okkar í Danmörku, ef að þeir myndu bara gleyma að þeir væru prinsar. Þeir líta svo sjaldan í spegil, þeir eru aldrei hjá henni mömmu sinni, þeir eru ykkur stór út í heima að þvælast og eftir smátt og smátt að bara hrakar en þeir fjallaðist allt sem heitir konungsríki og konungdómur og prinsheit og þeir hættu að vera prinsar okkur því þeir glemdu hverjir þeir voru. Þætti okkur þetta ekki fáránlegt? Býtu, come on. Þannig getur þú glemt að þú ert erfingi krúnunnar í Danmörku. Hvað er að þér, maður minn? Það er það sem að Biblían er að tala um. Þú ferð inn, þú sér hver þú ert, ferð svo í burtu og gleymir hver þú ert. Þannig rænir þú sjálfan þig, blessunum Guðs og öllu því sem hann hefur handað þér. Þú þarft að stöðulega minna þig á að þú ert dóttir hans, þú er sonur hans. Allt hans ríki tilheyrir þér. Allt sem í himnunum er tilheyrir þér. Ekki bara það að hann er búin að gefa þér sæti við hlið sér í hásæti sínu. Þú situr í himinhæðum í hennu andlega. Þú ert stórkostleg sköpun, stórkostleg vera sköpuð í hans mynd og hann hefur gefið þér aðgang og lykla að lífsins krafti og sigri í öllum kringumstæðum. Öllum. Mér finnst vera fínt að láta Sippu og Halldór minna mig á þetta annars lagið. Ja, við gerum það. En þér myndi ekki duga ef þú kæmir hérna annað slagið einhvern tímann á sunnudum og við fengir að sjá því í spegli og sjá, varalitur, hann er búin að vera svona, hann er búin að vera svona 4 vikur, skarn. Þú er ekki sátt við það. Hversu miklu meira máli skiptir þetta þú ekki? Hver þú ert í Guði, hver þú ert í Kristi, hvað hann hefur gefið þér. Hversu stórkostleg vera og sköpun þú ert. Við megum ekki gleyma. Þetta er eitt fullkomna lögmál frelsisins. Við fáum að stignast inn í það. Hvað er það fleira sem við sjáum í þessum spegli? Ný sköpun. Ég er ný sköpun í Kristi. Ég er dauður syndinni.
Syndin hefur ekkert vald yfir mig lengur. Sæll og blessaður. Ég er búin að ströggla þetta í áratugi og ég bara þarf ekki að gera það. Ég er upprisin til nýs lífs. Öll blessun anda Guðs er mín blessun. Ekki bara það, hann býr í mér og fyllir mig. Hann hefur gefið mig heilbrigði af anda, sál og líkama. Ég er meir en sigurvegari. Haha, ég er höfuður en ekki hali. Allt þetta er í Biblíunni. Þetta er það sem Jakob er að segja. Þetta er speilin sem þú átt að spegla því. Og ef þú gerir það ekki, eða gerir það og gleymir því, þá ert að svíkja sjálfa þig. Þú ert að stela frá þér þeim blessunum sem Guð gefið þér. Það er ýmis heiti sem gefin eru svona þessu lögmáli sem kom og gekk í gildi eftir Golgata og uppfyrirstu Krists. Í Biblíunni í Nýja testamentinu þetta getur verið kallað lögmál lífsins anda, lögmál trúarinnar, lögmál kærleikans, lögmál Krists og lögmál frelsisins. Og þetta lögmál frelsisins er það sem er að vitni í hérna, hið fullkomna lögmál frelsisins. Hlusti hér í Jóhannes 8. Jesús segir, ef þið farið eftir því sem ég segi, það er að segja, ef þið eruð í orðinu og munið hans að ég er orðið, þú skilur ekkert orðið, eitthvað orð hér frá honum, hann er hið lifandi orð. Og ef þið eruð í mér, ef þið eruð í orðinu, þá eru þið lærisveinar mínir og munið þekkja sannleikan og sannleikurinn mun gera ykkur frjáls. Hann mun gera ykkur frjáls. Ég spyr enn og aftur, hver vill ekki frelsi? Og þá erum við ekki að tala um bara, ég er alveg frjáls, ég má bara gera það sem ég vil. Nei. Ég er að tala með fullkomna lögmál frelsisins sem setur þið frjálsa til anda, sálar og líkama. Ekki bara að taka ákvarðanir, því að þú veist að jafnvel í ákvarðantökunum þínum ert ekki alltaf frjáls. Heldur í að leysa þig frá óheilbrigðu líferni ef það er að angra þig, áhyggjum þínum, vonleysi, svefnleysi, erfitt að sofa, einhverjir andlegi fjötrar, allt þetta sem bindur þig. Jafnvel þú virðist vera frjálsmanneskja og þitt fas er þannig að þú sért frjáls, þá veist þú betur heldur en ég og nokkur annar, nema þá drottinn sjálfur, þú og hann vitið það hvar höftin og bindingin er. Og það er þessi fjötrar, þessi hlekkir sem haldar er þar, sem hann vil líka losað undan. Og þið fullkomna lögmál frelsisins gerir það, losað undan. Páll talar mjög mikið um þetta. Í Rómarbréfinu, hlustu á þetta, þetta er bara stikkorð. Hann sagði í Rómarbréfinu 6, við erum aldrei framar þrælar. Og þú segir, ég hef aldrei verið þræll. Ok? Við erum ekki að tala um þræla eins og á bómullaraugrunum í Ameríku eða eitthvað annar staðar. Við erum ekki að tala um það, við erum að tala um þrælinn, þessu bundin í innra, bundin í einhverju fjötra, bundin í fíkn, bundin í girnd. Hvaða nú er sem að þér finnst óþægilegt í lífiðinu og þú veist að fjötra þig, þetta er það sem að speillin mun hjálpa þér að losa það vegna þess að hann gefur það. Engin fyrirdæming fyrir þann sem er í Kristi Jesú, engin. Jafnvel þó að þú sért með eitthvað sem er að binda þig, þá er engin fordæming. Þú kemur bara og segir, hei, Kristur minn, ég þarf á þessu að halda, ég þarf laust þína hér. Nú fer ég í speilin og sjá hvað þú hefur að segja um mig hér. Vá, takk fyrir þetta, já. Ég ætla sko ekki að gleyma þessu. Ég ætla að fá þetta og minna mig á að svona er ég. Ég er ekki eins og ég er hér án þín, án speilsins. Ég er svona. Dagsdaglega. Hver er munurinn á lífi hins trúaða í Gamla og Nýja testamentinu? Koma enn meira frelsi. Hlustu á þetta. Í fyrstu Samúelsbók, eða fyrri Samúelsbók, 9:9 það segir: Áður fyrr, þegar einhver í Ísrael ætlaði að leita úrskurða drottins, sagði hann gjarnan: Komum, við skulum fara til sjáandans,
Því að sá sem nefndur spámaður í dag var fyrrum nefndur sjáandi. Með öðrum orðum, ef þú ætlar að fá eitthvað orð frá Guði, þá kom það gegnum spámannin. Svo segir Drottinn og svo kom spátons orð. Í dag það allt öðruvísi. Fyrir þig það allt öðruvísi. Fyrsta lagi segir í Rómarbréfinu 8 að allir sem leiðast af anda Guðs eru Guðs börn. Og hlustu svo þetta. Andinn, þetta fyrsta Jónasarbréf. Andinn sem Kristus smurði ykkur með, kemur aftur. Þetta nú fín speilmynd þarna. Fínt að minna sig, andinn sem Kristus smurði mig með. Ég ætla ekki að gleyma þessu. Ég ætla ekki að gleyma að ég er smurður af anda Guðs. Hann býr í ykkur. Hann býr í mér. Þetta flott speilmynd. Hann býr í mér, vá. Hugsið ykkur. Hann býr í mér. Þetta ekki eitthvað, ég hér og hann eitthvað, hvað ertu nú Guð? Hvar nú andi Guðs? Ekki fara, gerðu það ekki. Hann býr í mér. Þetta fínt að minna sig á það. Hann býr í ykkur og þið þurfið þess ekki lengur að neitt kenni ykkur. Því að andi hans fræðir ykkur allt. Og þeir sem náttúrulega kveikja á þessu fyrsta sinn, ég þarf aldrei að koma á samkomu, ég þarf aldrei að hlusta á neitt, þannig ég ekki að láta neitt fræða mig. Andi Guðs gera það bara. Það ekki það sem hann að tala reyndar, af því hann segir alveg líka skýrt á öðrum stað að hann setur í söfnuðin sem kennara, sem fræða, en það sem hann að tala þarna að þú þarft engan millilið til að eiga samfélagi við Guð og heyra í honum. Þú getur heyrt í Guði þar sem þú ert. Þú getur átt samfélag með Guð, tala við hann og heyrt rödd hans tala við þig. Og ég veit að sumir ykkur, hvernig ger ég það, Halldór? Ég ætla ekki að fara í það núna, fyrir mig það seinna kannski. En það eru margir sem eiga erfiðleikum með þetta. Virkilega. Og hluti af vandamálinu þetta að þeir eru búin að gleyma hverju þau eru. Það þarf að líta í spegilinn og minna sig á. Þú veist, það eins og prinsinn aftur danski, sem búin að gleyma hverju hann Svo hringi bara Magga. Þetta mamma þín. Mamma? Já, ég hérna í höllinu minni í Danmarku. Ertu að koma heim til einhver? Allt rankar við, heyrðu, já, býtum hér prins. Þú veist, ef hún myndi hringi mig, og segja, þetta Magga? Hvað Magga? Já, þetta Magga, þú veist það, þú prins. Það ekki 1. apríl, you're pulling my leg. Ég trúi engu sem hún segir, ég veit ekki, þetta nei, þetta ekki Sigga, þú ert að stríða með Sigga. Ég veit ekkert hver þetta að ég hef enga tengingu yfir þetta. En prinsinn hefur það. Þú þarft að eiga þessa tengingu það hver þú ert, þannig að þá þjálfast að heyra röddinast þegar pabbi kallar. Hei, þetta pabbi? Já, ég þekki. Kannaðist við þessa rödd. Alveg rétt, ég ekki staðar hann já, að vera þar, já. Sjáu hvað að fara? Þið þjálfum þetta. Þetta hluti bara af lífinu okkar og hver við erum og hvað við eigum. Þú getur heyrt röddu Guðs. Þú þarft ekki að láta neitt segja þér í anda Guðs hvað hann að gera í þínu lífi og hvað hann vill með þitt líf. Ég tala nú ekki ég verð að minnast á þetta áður en við klárum. Það svona spámanlega leiðsögnir inn í líf fólks. Það að segja svona manipulation, svona stjórnunar leiðsögn. Þetta var mjög algengt og kannski enn algengt í kirkju Krists. Margir sem að hlusta á heimakast, ég viti það og ekki í kirkju einmitt eða sækja lítið samfélag einmitt út af því að fólk meitt og sært yfir þegar það búið að reyna að stjórna lífið þeirra. Þegar Biblían segir, heyrðu, þau eru frjáls. Þau eru frjáls til að heyra frá Guði sjálf.
Engin spámaður segir þú ert að giftast þessum, fara þarna og gera þetta. Sittu kjur þarna, skammast því núna. Guðsandi sýnir þér. Í Smárakirkju, við erum sammálaðum við Sigurbjörg og ég veit að þið hérna sem eru inni, við, svona viljum við ekki Smárakirkju og við munum aldrei fara þarna. Við erum ekki hér til að ráðskast með fólk. Í nafni Heilags Anda. Já, í alvörunni. Þetta alvarlegt vegna þess að ég veit, ég hef sjálfur lendið, ég hef sjálfur beitt því að því ég trúði að svona ætti að vera. En þetta er rangt. Þetta er rangt. Þú ert einstaklingur, þú ert dóttir, þú ert sonur, þú ert ekki með blóðlát, þú ert ekki með vansköpun, þú ert ekki með hitt eða þetta í andanum, þú ert sonur, dóttir Guðs og þú getur heyrt frá Guði og hann getur leitt þitt líf. Inn í hið fullkomna lögmál frelsisins. Hugsaðu þér. Það sem þú eru frjáls eins og þú eru aldrei fundið áður. Frjáls til að lifa. Frjáls til að fagna. Frjáls til að vera þú í Guði. Óhrædd. Ekki nervus. Ekki lítil, engin minnumáttakend. Öruggur í því hvað Guð hefur gert þig að. Við skulum biðja. Faðir minn, við þökkum þér fyrir orðið þitt, þökkum fyrir þitt fullkomna lögmál frelsisins. Drottinn, þetta eru gleðirík orð, drottinn minn, og stórkostlegt fagnaðar erindi. Þá er þetta alvarlegt vegna þess að það er svo oft sem við förum að misviða og það er svo oft sem hefur verið misbeitt. En drottinn, við meðtökum frelsi þitt. Við meðtökum orðið þitt. Við viljum lifa í orðið þínu. Við viljum spegla okkur í orðið þínu. Minn okkur á í þeim spegli hver við erum, hver þú ert í okkur, hver við erum í þér. Hvernig sambandu okkar er háttað, drottinn minn. Vera frjálsir einstaklingar til að lifa í krafti Heilags Anda, í krafti lífsins sem þú hefur gefið okkur. Við þökkum þér, drottinn, fyrir náð þín og miskunn sem er ný á hverjum degi. Drottinn, ég bið fyrir þeim sem heima eru, ég bið blessun yfir líf þeirra. Varðveislun í líf þeirra, opinberun anda þíns inn í líf þeirra. Þeir megi sjá og skilja hver sannleikurinn er, því að sannleikurinn mun setja þau frjáls. Sannleikurinn mun setja þau frjáls. Og ef einhverju hér inni eða sem eru að hlusta sem ekki hafið einu sinni tekið það skref að, hvað ég má segja, afhenda ykkar líf til Guðs. Þegar við hugsaum það kannski, en kannski ekki svo mikið. Mér langar bara að bjóða ykkur núna að biðja með mér og biðjum öll saman. Þú getur biðið bara eftir mér. Hljóði eða uppátt, hvar sem þú ert staddur, ef þú getur uppátt þá er það betra. Svo þú heyrir þína eigin röddu. Biðja bænina. Himneski Faðir. Ég er frammi fyrir þér núna. Og játa það að ég þekki þig ekki, en ég þarfnast þín. Og ég vil ganga inn í þetta fullkomna lögmál frelsisins. Ég bið þig að koma með anda þinn, endurfæða líf mitt til nýs lífs í þér. Æ megi ganga inn í frelsið. Þakka þér, drottinn, að þú fyrirgefur mig syndir mínar, vanmátt minn, skömm mína tekur í burtu, sama hvað það er sem ég er að erfiða með. Þú getur fyrirgefið og fjarlægt og gerir það. Þakka þér að þú kemur inn í mitt líf. Í Jesú nafni. Amen. Biðjum Guðs blessun yfir ykkur öll, elsku vinir, bæði hér í salnum og þeir sem annars staðar eru að hlusta á netinu. Guð bless ykkur og friður Guðs sé yfir ykkur. Amen.